Luag luag tsis kuv tsis has ne. Hnub no yog vas thib 3 lub 12 hlis ntuj xyoo 2016 na, peb, 17 na. Peb tuaj pe tsab ntawm kuv txiv lub tsev no. Koj npug a, npug lub poom no na. Hnub no yog vas thib 3 lub 12 hlis ntuj 2016 mus rau 17 na. Xyoo no peb tuaj pe tsab ntawm kuv txiv lub tsev no. Txiv lub tsev lub no ces peb suav qau dlawg paaj maab txiv tub tuaj pe tsab no na. Hnub no xyoo laus tas xyoo tsab tuaj, peb peb tuaj ntxuav koj pe lub xyoo laus, pe mob txiv ntaj txiv xaiv kev lug xyoo laus mus, rau nyob poob txiv ntawg, tas mus, kev tseem kev tsis zoo kev txoj kev txhawj mas peb pe rau koj coj mus rau hnub poob hli kawg mus. Xeeb leej xeeb ntxwv, sawv dlawg yuav tuaj ntxuav koj ua txiv txais lub xyoo tshab lub txiv. Yuav tshab tuaj, peb tuaj ntxuav koj ua txiv, thov koj lub yeej koob yeej haum, tus nyaj tus kub tus poob tus laus coj mus, kev txawj kev ntse coj mus rau nyuag tub nyuag kiv, yuav coj mus kawm ntaub kawm ntawv los kom tau, tus nyaj tus txaj los kom tau na txiv na. Peb ntxuav koj ua txiv thov lub xyoo tshab, thov tus sawm coj mus pov puas nyuag tub nyuag kiv xeeb leej xeeb ntxwv, kom noj qab nyob zoo hauv vam hauv txhaj sab tom ntej ua txiv. Koj tuaj ces koj pab laub lub cawv peb haus. Kev laub li vauv, kuv laub ces ntshe kuv muaj nchuav tas li os. Kuv tsis pum kev os, yog kuv pum kev ces kuv laub mas. Tsis haus cawv, muab npias xwb, muab cawv ib plag peb tsav tsheb tsis tau. Muab piv xij rau. Yij muab foom ua hauv kiag lub ntiag tod xwb. Lub no xwb no tau kawg. Lub hauv kuv tsis haus. Cia peb coj xyab mus tshais cov los yam los yuav. Tis haus tis sawv, tis haus tis sawv. Lub khob luj dlhau. Peb cov txiv neej haus cawv puab tias mov pem xij. Kuv tsis haus. Peb txiv lub, lam koj hais peb lus rau peb os. Cov txiv, xyoo laus tag xyoo tshab txawm tuaj lawm peb cov tub ua kiv, ua ntxhais ua vauv tej xeeb leej Koj cov me tub me nyuam, peb tuaj thov koob thov hmoov hnub no puab xa nyaj xa txaj xa nqaj xa mov tuaj rau koj noj, koj yuav sawv lug foom koob foom hmoov rau puab, rau kom leej hlub los koj yuav foom kom tau koob tau hmoov, leej yau los koj foom kom tau koob tau hmoov kom zoo mus lawm. Peb npaj tau lig zog lawm los koj txhob tu sab. Hnub no koj sawv lug leeg nyiaj txiag xyab ntawv lug leeg nqaj leeg no, thaum koj yuav sawv lug foom koob foom hmoov rau cov me tub me nyuam. Peb cov tub ua kiv no tas tuaj thov koob thov hmoov tuaj koj txiv noj ib qhov rau peb cov tub ua kiv tau yog Xyoo laus tag xyoo tshab tau tuaj lawm, peb cov tub ua kiv, peb yuav tuaj pe tsab peb ua Peb cov tub ua kiv, Haus tag mej mam nqa lug. Peb coj mus tso rau peb lub peb, peb yus vam. No no na, wb tsis tau qhov cai lawm, wb tau nyob nyob hauv tsev. Yog mas no tau kag. Nqa koj tais mov, koj lug nqa koj tais mov hauv. Tais hauv los, koj tuaj koj lem los. Hnub no peb tuaj saib koj, peb tuaj thov koob thov moov kom ib txhab txhia kom peb khwv tau tau tsawg, kom peb cov me tub me nyuam nyob tom qab Yog hais nyas, yog hais nyas ces Tuav na, tso hau. Peb rov qab rau xyab tub tswv, tub tswv pob tw. Tawv tshaj os, cov txug tsis tau, tau nqa ib teg xwb mas. Cov ntau ntau pem, tau cov tawv lawm. Ob peb lub xav mus mam li cawm ib co xub zeb. Muab cov xub zeb. Tsaws kag pem lub qhov pem ko, qhov pem ko, yog yeej ua tuaj meej tsaws na. Neej, koj tsov no, tsov, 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 tsov. Txheb cov es na ka des. Es, tsis tau es na ka des. Tus muaj cas ne. Ab tsi txhuv tom qhov peb txhuv. Tsis tau. Ob tug poob kub tag os. Neb puas nqa peb no tuaj? Ab kub, koj muab rawv ris ntawm es lub poom hov los xwb. Koj nyob heev dhau khiav ntag. Cov ntawd peb hlawv ntawd tas peb ua tas no peb mam noj ua cas. Me noj tas mam hlawv mog. Noj tas mam hlawv, hlawv tas ntes tas li mog. Noj tas mam hlawv os. Noj tas mam hlawv mas. Yog noj tas mam hlawv kuv tsis thaij lawm, thaij. Ib Fwj, tsa niag haus xwb, Ib Fwj. Hnub no cov nuav tuaj ntsug peb peb tsab, cov nuav yog cov miv nyuas lawm na cov nuav. Cov nuav yog kuv txiv cov xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho tuaj tsis tau tag na, yog tag mas tseem coob rau nuav tiam sis tsis tau tag lawm. Yog tuaj tag nrho mas haj yam coob tshaj nuav tiam sis ib txha nws pais nyob rau lub lav lawm hab ces tuaj tsis tag. Ces tab tom pib noj mov. Ua cas tsam no nyuam qhuav 16 nas this los yog tsis yog los yog dab tsi xwb. Nqa tes kua hov. Ib co tsav tag tag lawm thiaj noj tau qab tsis kom tsis muab. Tau ob lais mas ob sab li. Thaum ob tej mov, tau ob sab, thaum ob tej mov yeej tag nyag tau nyag li mas. Tab sis no na. Peb ntawd nws sib tha pem twg na. Txog nws tsis twg lawm. Mov tag tag. Cov kub ces suv kuv na. Tsis tsuag tsuag ces tsis tau noj ho. Ua, mus koj tug tso tsis huv na, daddy. Tsis xaiv lawm muab noj. Hais no, hais no, tsuag, nej noj mej txiv kom tag tsis ua cas taib mam ob li noj. Nej noj nej khiav no kuv mam li noj. Tau tus no thiab. Kuv zoo tshaj plaws. Koj cov koj ua nag mog. Nej cov tau tas tsav. Muab tom qab kuv muab tau ncej puab ces hais li. Hmoov zoo los mas. Tsis paub hlub cov kwv li. Tsis noj hab los? Mej cov ob tug tseem noj tau ntxhib, mej kav tsij noj cov khoom ntxhib, es cov muag muag cov laus noj. Puab mas puab sib txeeb ncej puab xwb na. Puab tej mov rau koj ces txeeb ncej puab twg. Teb mov ib tais pem koj. Ntshe kuv noj mov mas cov mov diav. Kuv mas kuv noj tej mov dlaj los xwb. Tsis noj mas kuv mam noj tom qab. Tus no tag yog tag no. Tus no tag yog tag no. Ob tug no peb noj me xwb peb yuav yuag. Noj cov qab xwb, lawv qab tsis tau tsawg thiab tau cov tsis qab. Kuv ob tug lawm na, kuv mus muab tom cov no cov txeeb ncej puab xwb na. Tus no tais mas phwj kawg lawm, tus no tais nchuav nchuav xwb. Thaum ncej puab hab ib lub koog tis. Tus chij twb tiv cav peb ne. Pab los tiv cav. Peb noj tes lug puas caag, peb noj tes lug puas caag. Tsuas koj thaij cas koj lug noj pob txha os. Thib no puab noj tag lawm, tshuav cov seem no kuv mam lug noj na. Cov no cov seem xwb na. Lawv thib tag lawm, thib no kuv thib lawm. Tsis ntxuav tes, tsis cheb tes xwb. Tag tag lawm. Peb coj lub nab tig rau ntim khib nyiab. Tus qab nyuam qhuav tua tas hmo tsis muaj kas. Peb muab thoj muab kwm lub 30 ua rau poob xab vam. Lub 30 nyob pem nab tus pem no. Peb muab thoj ua mas. Nyam no kuv tob, kuv tob tag nrho. Ib tais tam cas mej tsis xis, kua txob. Lawv tsis xis los lawv cov tais mas liab liab xwb kag. 11 AM to 12 PM, 11 AM to 12 AM. Saib os, nws tsuj tsuj. Yog ib pliag nws tsuj tus ho tus. Kuv tas koj tuaj hab quaj. Yuav luv li. Holy shit. Fingers. For these fools, they gonna eat themselves. Peb tuaj noj ntawm nuav ces yus muaj niam no ko taw taub hau. Peb tsev tsev maj has ntawm txiv no tas. Xav tias lub tsev tsis tau nqaj os. Zoov mas koj txhais na. Koj mus saib huv. Peb xa nyaj. Tso tau nyem lawm pais thiaj dlua. Ntsis ua lub butterfly. Ua lwm qhov, ua tsis yog. Tso ze ze. Tsis paub tias hnub no tig mus qhov twg. Paub, hnub no tig mus pem, pem los thiab. Hnub no tig nram, lub ntawd thiab. Paub lawm, saud tiag li cas. Tsis mus hauv, mus saud. Tuaj los muab tso no. Mus los nim txaus. Sov li. Yog no tsis muaj, muaj npe muaj nws yug. Yog koj pom Alexa, Close. Saib lub xyoo ib yam. Koj ib xyoo ib yam. Xau xim los sis ua npe ntej lawm. Khwv los. Qhia tuaj tod. Tam sim no nws tawm sawv ntawv, tsis paub tias yuav them thiaj tau mus cas, ib tsis yuav tsis sawv ntawv. Cia li noj xwb mas. Saib kuv qhov flip thaij. Tsis kim qab hais ib koj teb. Kuv, luag ntxhi, luag ntxhi, luag ntxhi koj peb koj haj li ntsis nyam. Ua tsis koj yuag yog los. Ntsis ntsawv nkem no. Kuv koj sim hle koj mov koj tig koj tig koj saib lub camera ha. Tsuas rau pem no, sib qab thaij rau pem no lawm. Los ntsis kis, muaj kos, ib xeeb, yag, teev, nas, nyab teev, ib nyob koj yog, ab kub ntsis ntsawv nkem, Cawm Thoj, Ib Thoj, Nyab Mais, Anthony, Yawm Yij, Puj, Qais, kuv thiab tsov tsheb. Muaj ib co nyob hauv tsheb tsis kam tau los, rau qhov tias no no lawv, no peb yam thiab. Noj xwb.